على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Musidɓe tedduɓe, haray ko Jalla tabaraka wa taala, Alla jaɓan en. Haray en arata, inchallah, udditoɗen e jonde meɗen nden. Haray non, waɗude ɗo directement e junngo Cheikh meɗen, inchallah. بسم الله والحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Haray, bi idnillah, no amiiru meɗen on holliri non, amiiru da'wa. Haray, hiɗen tokkitoo e mawduu on, wi'uɗen, ɓaa en holli ene kañum respect sonnaajo on, haray dey himo ɗaɓɓiraa haqiiqingol kulol Alla e gollondirgol e sonnaajo makko on gollondiral moƴƴa. Faamen, a resina oo sonnaajo, a yeeyaaka oo. Wonaa gorko maa soodaaɗo. Faama moƴƴa, haray oo ko woɓɓe ne'i oo haa o gayni haaju, haa o waawi golle. Resinaɗaa oo dikke. Waɗi alaa ko yurmiri wa ɓee ɗoo sonnaaɓe. O ittee ka marɗo moyen, wonaa ɓe ka miskiin. O ittee ka timbo saare, o naɓee ka woɗɗi. Ɗum ɗoo fof ko Joomiraaɗo subhaanahu wa taala waɗiri nii njuɓɓudi ngurndan. Ɗoo, haren kadi hiwroɗen njulaaɓe seeɗa ko kulol Alla. Woni, en wi'iino mawduu on ko taqwa, ko kalimatun shamila. والتاجر ينبغي عليه أن يراقب الله تعالى في تجارته. Haray njulaajo on kadi, hino haani e dow makko nde o reenata Alla, ay nde o reenata keeri Alla ɗin, e njuɓankaaku makko ngu. O hula Alla, فلا غش ولا خداع، فلا غش ولا خداع ولا احتكار ولا رفع للأسعار. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن التجار يبعثون يوم القيامة فجارا إلا من اتقى الله وبر وصدق. Ko sotti on ni. Njulaajo on no haani ka hula Alla tabaaraka wa taala, ka njulankaaku makko. فلا غش, hara o njulaajo woni ko mun. ولا خداع, hara o janfaaki o hoɗi. E nooneeji hoɗo ngon fuu, e nooneeji janfa kan fuu. ولا احتكار, hara o maraali ko yimɓe ɓen hatonjini kon, fii no o towniroya prix on. Ɗon ɗon anndi aray, Dama rahimahullah, si ko mayonnaise, si ko ɓira, si ko beurre, si ko farine, kala ko tawi yimɓe ɓen no ɓuri hatonjinde ka suumayee ɗon, لا يستغنون عنه, o ƴetta ɗum o mara. Si o lanndaama, o wi'a alaa. Golloowo makko on wali waliijo, golloowo makko on aamil, aadi, golloowo simple ɓura mo hulgol Alla, on wowla ɗon. Wonna en woodi, hey, mi nani ma. Ko maaki ɓe am ƴettinan jannde mi de, hiɗa anndi on ko jeyi on maaki. Ko anan jeyi. Moodi no hertinani on, ɓa onon alhajjiiɓe jeyi pilaasi on, ƴettuɓe gollooɓe ɓen, wowlon ko hinaa goonga, golloowo mon ronndotooɗo dolle ada naɓana yimɓe ɓen on, wali waliijo on, golloowo on, on ɗon wowla, yaani on ɗon wowla kañum goonga, wi'a no woodi, tawa no woodi. Parce que woɓɓe no waɗi taariful kadib, taariful mu'jaz. Al kadib ɓe ndi ko إخبار الشخص غير الواقع، رفع الفضل. Ko humpitugol neɗɗo on, ko tawata naa ko waɗi kon. A wi'i alaa, tawi no woodi. Mara ko yimɓe ɓen hade wonde احتكار ولا رفعا للأسعار. Wonaa yo on tigi townu prix on, wi'a, "Assalamu aleykum, enen jeen." E, on nannete sukara ko jegono mon ɗo yeeyde. E, meɗen yeeyde, menen huunde kaari. E, alaa jeen. Awa non, e, on anndaa tan ɗo piiji ɗin ka fewndi. Ɗum de taw mari e sukara mon, on nani bayaan. Kana. An, a waɗi bone, hiɗa jannginde kadi bone. Nelaaɗo Allah maaki, anndi ɗum ɗo, ko ɗum waɗi hannde, sinaa ɗum wano karamokooɓe men, mawɓe ɓen, ko wowlataa woo winndi. Woni si ɓe innii ma haray ko an woni, ɗum ɓe anndi sifa ɗum ɗo no metti. Faale hadiise on kadi, o anndi yo bayaana no fanɗi, nde yewtete tawa, imma ko kataɗaa woo, ko kataɗaa, yewtete ɗon jikku maa. Ko arsikaɗaa woo, ko arsikaɗaa kadi, e yewtete ɗon jikku maa. Anndi waɗoowo muhaadara ko waawi koy ko baykanaade, ko lotisoowo. Lotisoowo non naa ka hoore manngooje lotisata, naa ka kooda. Ka teerenji yimɓe ɓe. Ko waawɗaa ɓoynaade, waawɗaa e teeren ngol. Nelaaɗo wi'i mi maaki. O anndi ɗum sa fiɓindiri ɗum kolloy ma haali ɗum ɗo ɓen na haa ɓee ɗo ko luwooɓe karamokooɓe ɓen. Kono ɗen anndi waɗoowo da'wa, o hisataa ko o wi'no on Seex Albani wanno gimi ɗin, on nennete ka udditoode deftere makko, wi'eteende Sifat Salaat Nabi sallallahu alayhi wa sallam. ولست بناج من مقالة طائن، ولو كنت في غار على جبل وعر، من ذا الذي ينجو من الناس سالما، ولو غاب عنهم من مخافته النصر. هذه أبيات شيخ ألباني رحمة الله عليه. ولست بناج من مقالة طائن. Mi laataaki ko mi daɗoowo konnguɗi luwooɓe ɓen. ولو كنت في غار على جبل وعر. Hay si mi yehii e fammeere wonde e hoore fello mettungo yaade. O lanndii, فمن ذا الذي ينجو من الناس سالما. Ko mo woni wona hisa yimɓe ɓen hara o wowlaaka? Kaa enen ko deƴƴuɗo wi'etee ko criminel yaagal deƴƴini. E Nelaaɗo maaki, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Ɓenni ولو غاب عنهم بين خاصته النصر. Nasru, ɗon anndi ko gertogal, an enen jantuɓe Fuuta, si rusaama anndi de koy no ka, si min ni noon ndewnaaki gertogal yetto baɓɓe njalayla. Ka ley gabi tan, ɗi makka, ka gabi tan wongol ko ɗiga. Leeɓo no to waago ɗo huna. Koy ɗon, ko a waawataa rusude haa ittaa koy fof. Ko sa honni ngal koy. Wo hay sa yehi a soroyi ton, yuwoowo on sokkitoy. Amma haa daɗi, فمن ذا الذي ينجو من الناس سالما؟ Alaa. Haray Nelaaɗo Allah maaki, njulaaɓe ɓen, إن الفجار, tabitinno njulaaɓe, يبعثون يوم القيامة فجارا. Haray njulaaɓe ɓen immintinoyte yawmal qiyaama, tawa ko ɓe bon. Si ɓe deƴƴuno ɗoo tun, innen ɗoo njulayaagal ɗoo hay gooto njulataa. Kono ɓe ittinde istisna, ɓe nganndi no jeyaa e shuruutuuji fatwa, معرفة المستثنى والمستثنى منه. Si tawii a faamaali ɗum ɗoo, fatwa maa on haray no moni usti. Ɓe maaki, إلا من اتقى الله. Alhamdulillah. Istisna ari. Si wonaa o hulɗo Allah, go'o. وبر. O ɗiggi. Ɗiggugo woɓɓe inna البر, woɓɓe inna ɗum ko حسن الخلق. Woɓɓe inna البر ko فعل الخير. وصدق. O goongi e ko o woni. Si tawii o hulii Allah, o ɗiggi, o wowlii goonga, haray kanko o tawaaka e immintinoyteeɓe ɓen ko bon. Si ɗon feƴƴi, hiwroɗen fonctionnaire ɓe ɓen kadi, والموظف والعامل كلاهما مطالب بتحقيق التقوى في عمله. فالله مطلع على العبد، يعلم السر وأخفى. Haray neɗɗo kadi golloowo, maa wonaaɓe e golline, muwazzaf, no maf'ul. Haray non Seex Mahmuud en no ɗoo, si nanngi ɗoo e mendingol problèmeji, haray ko ɗum ɓeydugol ñaaki kadi woni. Haray si wiyaama muwaddaf, ko goɗɗo ƴetti mo golle, no mo golla e senngo ley konngol on ɗon. E golloroowo golle doole. Fonctionnaire jo golloowo e biro, e golloowo golle ñeeñal maa golle doole. Hannde ko hulɓinii ka meɗen, darnuɗo WhatsApp mum naa yo yi'u ouvrier. Ɗum woni ŋala. Enen, enen ko honde tuma heɓeten fedde wootere, senngo wooto, tawa ɗon ɓernde men no waawi, ɓen ɗon kam en alaa problème. Sa ƴetti ɗo jannoowo, jannoowo ñande ƴettata mo, machallah, sa yo alimu innaka taw, sa yi mo janngina, wiya alhamdulillah, faalete wiirude tawa alaa dali. Si woni haa o woni ɗon seeɗa, Allah ɓuri mo moɗo mum. Hannde kadi kala ka boobo jibina, kala nawnu, hay feggiiɗo e honno, moya ndaaroya nawnu, ni moya, naam, ɗum non no haani, kono an taw, ɓe Aarabuɓe wi'ay, qaddimil ahamma alal muhimmi, fala tudayyi'il muhim. Ardin ko ɓuri haanude ko an, hiɗa yoɓee. Seex Muhammad Muhammad Mukhtar Shingiti, mo janngino, o wi'i, si neɗɗo jannginoowo, ɓaa tun ɓeya timmina e njoddi, o wulti o inni, walaw bi daqiqatayn, hara ko minitaaji 2. Wo so o waɗay, o toroto ɓeya mo saama, si naa ɗum haray o ñaami ko daganaaki. Min yo ay, si henndu wifiyaama o baruuji, itti ko ko koye umum ɗo, ɓe anndaa ka haa ɗo. Anndi si wiyaama daqiiqa min tan, enen no woodi tawɓe tawi tittan, noddaanki Ustaz, assalamu aleykum, wa aleykum salam. Ɗo ko ka, ɓe yimɓe mo wono Ustaz ko ɓe weeraade. Ɓaa en wi'i, on e neɗɗo muwazzaf, ko ɗum ƴannoowo ko muwazzaf, sikke o alaa e ɗum. Assalamu aleykum, assalamu aleykum. Naam, wa aleykum salam. Hiɗon ka lekkol? O wi'i, miɗo arno koya ka ne, jatigiijo on ari no ɓe watta, no mari ga o fitirgol. Awlaadul muslimina fil fasl. Taw ɓe barmindira, parce que si jannoowo alaa ton, enen men jogii lakereere ko ɗum. Si jannoowo alaa ton, ko ɗum adata ɓe bonna e bannge ɗen taw ko. Ɓe ƴawa ɓe sikko. Ɓe piira. Ɓe barmindira. Mawɓe maɓɓe ɓen sikkay ɓe janngude taa ɓe jannga ko an, antal musabbib. Al musabbib wal mubashir yashtarikani fil ajr. Ɗum ɗoo ko muskila mo alanaa. Jannooɓe winndinooɓe Alqur'aan, o anndinooɓe kadi façon ɗiɗi. No woodi woɓɓe, Cheikh Abdul Karim Juba, ɓe wi'no wo ko mufsiduuna awlaadal muslimiin. Kono ɓe duwaa ɓe. Goɗɗo kanko ɗiɗo sellinaa faati. Nde o udditi daara Alqur'aan, o yehi o ndaaroyi ka ɓuri woɗɗude e saare nde, ka tawa ko jannguɗo o yaari to wara ko faatunde. O yaha wetta kon suudu laban, on ndaara wowɗo winndude. Winndana mo on adresse moƴƴi, winnda an français, winnda arabu, waɗa yani pilaatuwal yeɗɗungal, inna daara kono jannginte ɗo arabu, jannginte français, jannginte anglais, jannginte alquran. Neɗɗo ɗum o woɓay laawol ngol nangol ɓiɗɗo makko. O mo wona winnde ɗo, o e hoore mum, sa wi o julne futuro, ɗum waɗi, o jaɓataa ɗum. O yaha o soodoya wureeji e taasiiji e miranji, o adda on no ɗaɓɓa defooɓe. O ɗaɓɓa ñoonande sakataaɓe kadi ɓuuɓe ɓe gaynta e fof, ɓe ɓe jogii looɗi, ko luubagol ɓiɓɓe yimɓe. Ɗum nayi ko ɗum tadriis jeyaa. On tuma, ɓe adda on e nete, hara, nde a darɗa, on nde arɗa, ustaas alaa. Anan, ustaas ko a taw, wiigol yo wuppan quartier on fof, no ɓuri mo nde a naane wiigol yo diwno on fof. Sinaa min udditino daara Alqur'aana, si wiyaama yo juulno futuro, tawi no jigi. Ono ko muskila men. Amma si ko ceerno maçon, maa ɗum kala, masha, wallahi enen ko ala, kala ka siforɗaa, hino yurmi. Ko hay sa halfini goɗɗo, goɗɗo ko suka, andi sukaaɓe ɓe jaɓataa ɗayne. Qissa on, ɗum ko mawɓe accanani haqqe. Mawɓe, sa yii ɓe moodi, ɓe wiyeten gite heewata. Ɓaya ƴetti 10 millions ni o ka woni ɗon, ko ɓe sukaaɓe buy kadi e sambu. On jooni o naɓi mbuɗɗi mo halfina ɓe ɗon ma mbalka. E ɓe naɓi jooni mbamɓe mbuɗɗi, ɓen ceerno boobo ɗuwani en dikke to dikke. Kamɓe yo, ko ɓe mbaɗi ɓe ko Ɗum baaba wota Yahuudo mo a golle o, adde nasara. Mi jonni on na yon ɗo, parce que mi yetta o, ko sa okkoraama doɗa, a alfinaama, ko ya jonni ɗo, ɗo na yaade. Ɗo kadi, a yiyay ko mawɗo nawyi o, ko diwnata o, ko sa eti ñaama mbuuɗu ma hewti e jiɗɗo makko. Sa jonni goɗɗo, ouvrier je mo jonni o, ñande fuɗɗoto ɗon golle ɗe mo golla e haa an tigi yurmeɗa. Ñande ara, ñande arɗa o ala, ñande arɗa wadde o tawi ko ɗum waɗi kala suudu ndu yiɗa no koy ko ɓay kan. Waɗi kon sababu. Haray ɗum wattan ni kadi ɓenen ma ɗo, haray ka njulaaɓe, ka fonctionnaire, ka jannooɓe, ka mawɓe en fof hawtude e ngulol muɗen Allah tabaraka wa ta'ala. Haray ko non, wallahu muttali'un alal abdi, Allah ko ƴeɓitiiɗo dow jiyaaɓe. Himo anndi, ya'lamu sirra wa akhfa. Himo anndi ko suuɗii kon e ko ɓuri suuɗaade kon. Wa qala Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Abdullah ibn Mas'ud, ko ɓe wi'etee rijalul Qur'an. O maaki, "At-taqwa an yuta'a Allahu fala yu'sa, wa an yudhkara fala yunsa, wa an yushkara fala yukfar." Abdullah ibn Mas'ud, o wi'i, ko wi'etee kulol Allah, ko nde Allah ɗoftetee hara o yeddaaka, go'o. E nde o annditetee hara o yejjitaaka, ɗiɗi. E nde o yettetee, o jarnee hara o yeddaaka. Man arada al-izza fi dunya wa din, wal barakata fi rizq wal waqt wal amal, fa alayhi bi taqwallahi ta'ala. Kala on faandiiɗo teddungal ka aduna ɗoo, e ka diina, e barki, ka arsike makko, e ka waqtu makko, e ka golle makko, o faalay Alla waɗan mo barki e arsike makko on, e waqtu makko on, e golle makko ɗen, fa alayhi bi taqwallah. No defii mo hulgol Alla tabaaraka. Fa innaha, ay at-taqwa, min a'zami, fa innaha min a'zami mastunzilat bihi al-khayrat. Taqwallahi no jeyaa e ko ɓuri mawnude e ko Alla ɗaɓɓirtee yo jippin moƴƴereeji ɗin sabu muuɗum, mastunzilat biha al-khayrat. Kulol Alla ngol ko kanjum ɓuri mawnude ko Alla torortee yo o jippin moƴƴereeji ɗin. Wa hiya sababun li takfiri sayyi'at. Haray kulol Alla ngol ko sabu wonande heefugol bakkaatuuji ɓesooji ɗin. Wa raf'i darajat, e ɓantugol darajaaji ɗin. Wal fawzi bil ghurafi wal jannat, e madirgol saambuuji ɗin ka aljanna e jardinji ɗin. Qala Allahu ta'ala, "Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra." Kala hulɗo Alla tamaa on wonɗo e hulde Alla, Alla heefay gaay makko bonɗi makko ɗin. "Wa yu'zim lahu ajra." O mawninana mo kadi njoddi makko ndin. Wa bi taqwallah tanfarijul humum wa tattasi'ul arzaq. Ko sabu kulol Alla ngol yolɗirta himmeeji ɗin, yaajirta arsikeeji ɗin. Qala subhanahu wa ta'ala, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Kala on wonɗo e hulde Alla, Alla on waɗanay mo e kala problème mo heɓi yaltinta. Han si tawi problème mo heɓɗaa o fawi ko on ɗon ɓuri. Arɗo wo ko o sitta oya hoyde. Arɗo o sitta oya hoyde. Ɗo, na duwa dartude programme ma on e hakkunde ma e Alla tabaraka wa ta'ala. Alla o arsika mo immorde nokku ka o sikkaano. Haray musiɓɓe tedduɓe, haray binndi ko yo winnduno maa binndi, ɓaa ko tato haalata ka binndi. Binndi ɗi ɗuuɗi, ɗi fanɗi, deftere nde njalti, nde fanɗi, ko tato haala. Qaala Allah, qaala Rasul, qaala ulama. Haray ɗum ɗoo ko binndi ɗin, ko haalooji ɗowti en, ko en torondirten ko hulugol Allah tabaraka wa ta'ala e kala golleeji ɗin. Hulen Allah no ɓe weltini en, surtout ɗoo ka hakkunde meɗen e sonnaaɓe meɗen. Tawi so ɓeyngu ma accii ma halfini kawtal, ɗum ɗoo anndi wonɗo ko moƴƴi. Sonnaajo ma on, ɓaale si o halfinii ma, si tawi a ñaami, o ɗaɓɓay mo. Hinaa ɗum alaa mo halfina ɓurma. No woodi woɓɓe kadi, si ɓe yaltidii aduna maɓɓe, ɓe yejjitii saabi, coffre-fort maɓɓe, maa saabi, yaani bife maɓɓe on, ko embouteillage woodi, wo ɓe yiɗi. Iye, mi accii saabi. Ko hombo accuɗaa kan? Ko ɓeyngu maa. E homɓe? E sagataaɓe. Meɗen toro Allah tabaraka wa taala, haray si o moƴƴinan en ɗo ɗum no nande, o nafira en ɗii ɗoo binndi faayi ni ko tabraaɗo, qaala Allah, qaala Rasul, qaala ulama, kala woo ko nanɗon ngal ko tawata no jaɓini, no wondi e dalil, haray no gollitire dalil on, naa haala an kan ɗo, maa mi naar baaben an maaɗi ɗo, mi naar keynan an maaɗi, maa bappa an, ko nanɗon ɗo fof, imma Allah, maa Nelaaɗo, maa karamokooɓe ɓen. Haray, inchallah, si tawii ɓaltere no ga, ɓaale haray no ga, haray ko immortande seytaane, ko woni wallugol lan ɗo, ko mooɓugol monda haɓɓa haa moƴƴa, haray ɓetti mo saamaali ɗo, jonnitanmi mi nattora. Ko ɗo wallugol. Wonaa ƴettugol ɗo gollitira ko alaa dalil kon, mi wi'ani inna ko yiɗugol ɓe. A yiɗaali on ɗon, haray an mo, أقول ما تسمعون. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Haray meɗen mari toɓɓere wootere, ari meɗen mari toɓɓere wootere. Ko conseil jamaa Europe o. Toɓɓere wootere. Nani ko ɓaata, yo yaawi no. Haray e nder ɗon, haray sukaaɓe en tinii ɗo, hay si tawii sukaaɓe ɓen noddaama, si mawɓe seenike nafoore no woodi. Tawna ko menen ka mon ɗo welaa arde haa feƴƴi. Si tawa hara ko suka yaade wano ladde maa jele kore, tawa ko wi'ugol laawol ngol ɗum. Ɗaani wona e ndende moƴƴa. Mais hara no men tawi séminaire. Parce que meɗen anndi hara men heɓii laawol da'wa. Si hawri yimɓe mooɓaama waɗugol séminaire, ɓe waɗa yewtere. Haray sukaaɓe ɓen no rerɗinaa, hino suusinaa, awa yo ɓe wakkilo, ɓe waɗa musharaka, ɓe tawee on séminaire ɗon. Haray ko moƴƴere e moolanaande, waɗi non si tummbondiraama ko imma ka janngetee maa ɗum, maa ka noddetee, ko imma ɓeydoɗaa, maa ɗum ɓeyda, maa ɗum woni tabintinaa e ko heɓinaa. Ko imma ɓeydoɗaa ko ɓurɗo ma haal, maa ɓeydaa yimɓe ko mo ɓurɗaa haal, maa ɗum tabintinaa e ko wonnoɗaa kon. Si tawii ɓe yewtii, tawii no hawri e sawab, hara onon sukaaɓe, hiɗon rerɗinaa tawegol, yaani on ɗon dawra, bi idnillahi subhanahu wa ta'ala, ko mois de wongo famille. Haray ko e ɲande 3, e ɲande 4, e ɲande 5, mais balɗe tati, ɗum ɗon sattaani. Haray on tigi wakkilo, inchallah, hara jawdi ndi yoɓuɗaa yaaɗa, ɗaa paas maa soɗuɗaa essence, waɗɗaa gasoil maa yaaɗa, haray a anndu ɗum ɗon ko noone no yi'irnde banque non, ko nasru, yani al ilm, nasru ilmi, no mofti piiji ɗuɗɗi, maa ko winndaa deftere, maa no nete janngaade goɗɗo winndi, maa ɗum rewtoɗaa ko goɗɗo, yani on nete fii, maa fiina, maa ɗum wano ni woni yewte, inchallah. Hara meɗen rewni on, meɗen suusini on, eɗen tori Allah tabaraka wa taala kadi yo pooɗu juuɗe mooɗon ɗi, o okka cellal, o tawa hara leydi no ɓurti, o newnana on taweede ɗum ɗon. Salamu aleykum. Kasi haray, alhamdulillahi rabbil alamin, musidɓe tedduɓe, en yetti Allah tabaraka wa ta'ala, waawuɗo tawde en ndee jonde barkinaande ɗoo, jonde nde Ustaz Suleymaana Koolo waɗani en, jonde ariyere en jannde e nder leydi Europe ndin ɗoo. Haray vraiment ko huunde weltinde, ko huunde yettinde. Haray torki Allah tabaraka wa ta'ala, yo Allah okku ɓe baraaji e darnde maɓɓe, yo Allah okku ɓe baraaji fof ko ɓe ɗum, yo Allah okku ɓe baraaji fof ko ɓe golli e ko annditini ko e ko Allah. Enen kadi, yo Allah waɗ en Allah e yastami'una qawla wa yattabi'una ahsana. Haray jooni si tan ɗum ɗon, en ƴetti golli kon ko en ƴettini séminaire. Kono jooni haray amiru meɗen on Europe ɗo, amiru da'wa on e Europe, wal irshad, haray ko ɗo ko ɗon ko ɗum, ɗum ya jam, haray ko ɗon micro on, ɓe wattani ɗo konngol seeɗa, inchallah, batte jonde nden, ne anndi naataale, ne anndi kala keɓal men to, e nder kadi si en keɗo en alaa ɓe tawi, kono noon haray ko men ɗon ko ɓen ɗo, ɓe keɗo konngol seeɗa, inchallah, enen haray ko الحمد لله حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، سيد الأولين والآخرين، محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Musidɓe julɓe tedduɓe, tedduɓe diina e iman, on fof moɗon mo salminiraama salminaango Islaam, mi wi'a on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aɗa ko waɗi gonta on, en weltanike Ceerno meɗen, en tori Allahu subhanahu wa taala, yo Allah weltan on. Ɓe anndintini en ɗoo ɗe toɓɓere himmunde. Hay kulol Allah, eɗen anndi ko ɗum ɗon neɗɗanke julɗo kala mo maraa ɗum ɗon, hay dewal makko ngal hingal manki. En tori Allahu subhanahu wa taala, yo Allah waɗu en yimɓe hulɓe Allah. Haray mi waɗataa taaliq e ko ɓe maaki kon, ko mi anndintinta on tun e innde Union Julɓe Europe. En weltanike ceernooɓe meɗen ɓen, fota ko wona seeɗa. E innde Union Julɓe Europe, Da'wa wal Irshad on, haray en weltanike kadi juɗe meɗen wonɗe ɗen Belgium ɗoo ɗen, ko ɓe waawi kon organisugol, moftana en ngal fottigal ɗoo ɗen, tawata ko e nder nde saare ngal ka tawata attiiɓe wonde Amir Union Julɓe Europe, ko ɗoo ɓe woni toolunde maɓɓe nden, ɗon ko Ustaz Ahmad Ba, yo Allahu subhanahu wa taala waɗu barke e maɓɓe e ɓeynguureeji maɓɓe, waɗa barke e meɗen en fow meɗen e ɓeynguureeji meɗen. Haray yo on anndu, ko hannde woni arande e bayaana mo ɓe waɗi on, Ustaz Suleymaane ko waɗi kon e Europe ɗoo. Haray non miɗen eɓɓi bayaanaaji goo waɗoyay. Inchallah, hannde mawdu mo ɓe waɗi on ko taqwallah, kulol Allah. Janngo, inchallah, ɓe waɗanay en yewtere goo. Miɗo tammini ɓe meemi seeɗa e mayre ɗoo. Ɗum ko toɓɓere wi'eteende nden al usra, al usratul mithaliya. Haray ɗum ko famille, maa ɗum ɓeynguure ɗaɓɓaande nden. Haray ɗum, inchallah, ko sonnaaɓe Union Julɓe organisé ngal ɗon fottigal, sonnaaɓe ɓen fow e leyɗe 11 ɗen, e nder duɗe meɗen 33 jooni. Hari ko 32 wonnoo ton, ko ɓe yehi ɗoo ɗe Italie, duɗal ko ɓeydi, jooni ko duɗe 33 woni ka Union Julɓe Europe. Iwete nden dosel ɗo, so tawi mi faljaali prononcugol, sabu non haray anglais on no jatti kan ɗon haala. Haray hiɗen tanƴini, inchallah, ko ɓe yewtanta en kon fii muɗum ko ahwa. Ahwalun nasi yawmal qiyama. Ko honno yimɓe ɓen waɗirta ɲande darnga. Haray ko on ɗon mawdu, ko on ɗon topic ɓe yewtanta en fii mum. Si ɓe iwoyii ɗon, inchallah, ɲande 8, ɲande 3 taw, ɲande 3 ɓe seenoto Espagne. Inchallah, ɓe waɗana en ton yewtere, kono mawdu on men waɗaali mo tahdid taw, men wattaaki boyɗen e mawdu, kono inchallah, on yi'oyay mo ka leaflet ji, ka publication ji, bi idnillahi ta'ala. Si iwoyii ɗon, ɲande 8, hiɗen mari fottigal ka weeyo, ɗun ka ga Facebook meɗen, Union Duɗe Arab, inchallah, e duɗe ɗen fow, wano duɗe Diina TV, ko ɗon woni kadi ka laawol kisal, inchallah, ceernooɓe meɗen ɓen, ɓe waɗanay en yewtere nden ɲande bi idnillahi ta'ala, yewtere nden ko kayfa nastaqbilu Ramadan, ko honno jaɓɓorten lewru suumayee ndun. Si ɓe iwii ɗon, ɓe waɗanay en yewtere Lille. Ɗun ko e nder France on. Haray mawdu mo ɓe yewtanta en on fii muuɗun, ɗun ko ɲande 9, inchallah, ɓe yewtanay en fii al amaana, hoolaare. Ɗun ɗon kadi, ɓe ɓaɗɗinanii en ɗon. Naane ko woni fii affaire hoolaare on. Tentinii ka communauté meɗen. Tentinii enen iwɓe ɓen Lagine e Afrique in general. Haray, si ɓe iwoyii ɗon, ɓe seenanto en Paris. Ɗun ko ɲande 10, ɓe yewtana en fii mawdu al fadlul infaqi fi sabilillah. Ko honɗun woni ɓure e sakkagol fii laawol diina Allah. Haray ko ngal fottirgal ɗon ɓe hommbiranta en tournée Europe on. Haray en weltanike ɓe, en du'anike ɓe, no felliti enen ɗoo fof, hiɗen weltii ko yiɗen ɓe kon ɗoo. Sabeede non ko mawɓe meɗen yagganiiɓe diina, yangiiɓe fota fii no sunna ñiiɓira ka men. Hiɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allah on yurmo ɓe sabu ɗun ɗon, o naadoya ɓe ka aljannaaji, kamɓe e mawɓe meɗen, e siɓɓe meɗen, e yiɓɓe meɗen, e ɓiɓɓe meɗen, e sonnaaɓe meɗen. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji Mahmoud, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairal jazaa. Yo Allah yoɓu ko moƴƴo, o kadi ñamde fii nizaamu on fow no o feƴƴiri. Awa haray ko fewndo o saa'i ɗoo, haray ko fewndo o saa'i ɗoo, mi toroto Alhaji Ramadan en ka toragol mbuuɗi, haray men, hono Ustaz Bobo en wi'ude bundaade, awa haray men torike on jooni, mi yeeɓe sookeeje e juuɗe, e yeeso jamaa on, miɗen toro jamaa on fii sabilillahi, musidɓe julɓe tedduɓe, haray waɗen hoore men e mari non piiji ɗiɗi ko ɗen ɗon maa ɗum tati ɗon anndi koy, no woodi ko woni wowde, no woodi ko tawata e banka ɗum naafi on annda ko wowde, musidɓe julɓe tedduɓe, ɓe ala tawde ka dental. Haray jooni on toraama fii sabilillahi, mo kala yo ƴettu jawle walla okku ɗum on, waɗana hoore muuɗum, waɗana yimɓe makko ɗen dépense ɓurɗe hannde dépense. Yande fii sabilillah, haray mbele salam Ustaz on no am nayi ko amen, amen on bisa ɗo, ɓe waɓɓe na on hollude fii mum. Yande fii Allah waɗi fii sabilillah. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. اللهم يسر لنا أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Haray ko adii ko on weltanike, haray Ustaz, en toranike ɓe Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗan ɓe barke e ganndal ko ɓe jogii kon, o waɗan Allah nafa jamaa on fof, ko ɗum enen kadi waɗan. Haray wano Ustaz Mari en holliri ni, haray en torondira, en wowri non bayyanaade fof, torondiren fii sabilillahi. Fii honɗun non, si juulirde ko waɗi ɗoo, haray en mari dépense ga piiji buy haray ndiyan on ɓe utilisama, haray fii wallitagol fii ɗun ɗon e fii haajuuji duɗal ngal fof, haray en torondiri fii sabilillahi. Wa barakallahu lakum fima a'taytum wa fima a'taytum. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah. Haray fii sabilillahi. Yalli hay ko huɗo ɗum kala heɓi ɗo, haray wallahi haray fii sabilillahi. Yalli. Fii سبيل الله، بارك الله لكم فيما آتيتم وفيما أنفقتم، وما أنفقتم من خير تجدوه عند الله. في سبيل الله, yalti. Mo kala ko heɓi o, mbuuɗi e mbuuɗi 10, hara toɓo fara ara e tolni yalti, hara ko yalta ko yalti. Waɗe yalti. Yalti fi sabilillah. A waɗa mi annda ɗo, musidɓe julɓe tedduɓe, yaafo yalti fi Allah, haray so senti yeeso ɗo, so ɗum ndewal hannde ɗi organisation ji men, e ñiiɓuɗo fof, hara ko woni tora, musidɓe julɓe tedduɓe, yalti ɗo, haa ɓe gayno ɗo, membre ɓe fof e seko.